Komisaun B Parlamentu Nasionál hala'o audiénsia ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Gusmão, hodi diskute kona-ba baze fundamentál Lei Podér Lokál no desentralizasaun iha artigu 40. Audiénsia iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e, kinta-feira semana ne'e, lidera direta husi Prezidente Komisaun B, José Agostinho Sequeira Sumocho. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Gusmão, hateten ba jornalista sira, audiénsia ho Prezidente Komisaun B atu halo ajustamentu kona-ba podér lokál no Lei Protesaun Sivíl ne'ebé Prezidente promulga ona. Joaquim Gusmão mós informa kona-ba preparasaun ba ameasaun La Niña, forma ona ekipa no alerta ona ba komunidade sira ne'ebé hela besik risku dezastre hodi atensaun bainhira udan boot. Ba iha lei sira-ne'e mak ita iha, ba iha lei podér lokál ne'ebé maka foin maka Prezidente promulga, no halo ajustamentu, no mós ho lei prosesu sivíl ne'ebé maka antes ne'e Prezidente promulga. Ne'ebé ohin ita sei seidauk hetan konkluzaun di'ak ida, ita foin mak fahe informasoens, fahe dokumentus, para ita bele analiza, depois sei fali reuniaun ida fali mai, para bele iha diskusaun ida. Aproveita mós oportunidade ne'e, hakarak atu mós alerta ba komunidade sira hotu katak La Niña ne'ebé maka agora iha, ita La Niña, prosesu La Niña ne'e forma ona. Tanba ne'e maka alerta ba komunidade sira, liuliu ba sira ne'ebé maka hela iha fatin risku dezastre ne'e. Hanesan sira ne'ebé maka hela iha montaña ninin, tasi-ibun, sira ne'ebé maka hela foho lolon, para bele atensaun kuandu udan mai boot i intensivu, liu ba oras ida, tenke ser bele hasees an husi fatin, hodi buka ba fatin ne'ebé maka seguru liu. Entretantu, Prezidente Komisaun B, José Agostinho Sequeira Sumocho, hateten, audiénsia ne'e nia baze fundamentál mak Lei Podér Lokál no desentralizasaun administrativa. Protesaun sivíl halo parte be pilár tolu ita-nia be seguransa nasionál. Ne'e iha lei seguransa nasionál nian. Ne'ebé protesaun sivíl ninia be karakterístika ou ninia servisu hanesan Forsas Armadas, hanesan PNTL, karakterístika ne'e hanesan ne'e. Tan ida-ne'e mak foin daudaun artigu 40 ba lei podér lokál ou desentralizasaun administrativa halo konfuzaun uitoan iha parte ne'e. Ne'e la'ós ami atu kondena malu, iha komisaun A ho B atu kria konflitus, maibé iha momentu ne'ebé diskute no aprova lei desentralizasaun ou podér lokál ou desentralizasaun administrativa, loloos kuandu da'et ba hanesan kompeténsia komisaun sira seluk, pelumenus husu ami-nia paresér. Maibé buat sira-ne'e liu hotu ona maka ohin husu audiénsia ne'e para be ami buka dalan hodi halo revizaun ba lei ne'ebé promulgadu ho revizaun ba lei seguransa nasionál. Para protesaun sivíl mantein nafatin iha ninia fatin hanesan pilár ida ne'ebé halo parte de seguransa nasionál. Reportajen Freddy Nascimento, Dirce Araújo, Televizaun Timor Post.